Jagangku cucuran enak pada lungguh begitu. Ratu Bimajaya. Alas tawur, bungkil, astawa. Woi, woi, woi. Hyang Betari Durga Berawi Ayu Titi. Apa? Anu ngalaraken Durga Astawa. Ngajap-ajap sira Hyang Durga Yayati. Pandian jeng. Apa jatian budin tiang pada kaya kami? Waduh, ini kok. Apa? Yoman sira Betari kaya kami. Apa, apa kayun I Déwané Cangké? Jani ngegegukang Ida Hyang Betari kari maya warah, warah, warah. Aduh, samangkana. Ontelan sira kali kebaya bempraya tang-tang kumatur. Waduh. Oh, samu wakil. Mung sira sisia kali kebaya luwih kaya mati. Opan langah langkane. Iya tuan makemogah. Ikan iki. Sugra, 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 Ratu matur sisip titiang. Uran titiang ngoco mungguh yogan Palungguh Hyang Betari sugra. Sujatinian. Lebih. Opan kanu rahat warah kaki domite. Wipraya. Pernah hilang, alih kasih. Culahan. Wénten, wénten, wénten pinunas semangat ring linggih Ratu Hyang Betari. Sugra, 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 mabuat pisan pinunas titiang mangké. Opi. Rumengan sira kali kemaya. Makeling kinganika. Ya tetinuta sira wirata sungsang wipraya. Ada aja mah. Ya tikanang rari yata. Wanging éling, éling titiang duk Ida Hyang Betari ngutus Sang Wirata Sungsang gumanti sira ngrereh, ngrereh pedah sinang rariné punika. Walu mangki kareng dening sira kali kemaya. Oh, sira Wirata Sungsang. Oh, samulekaken kauliate. Mangkin ingat ya, satua Wirata Sungsang mangkin wénten sampun ngrereh kantos ka jagat Kediri mangkin. Kéwala. Kéwala kenapa? Natan sinaturaken ring jenengan iki. Yata maprih sukaning awak nira. Titansah yata pipraya mamintonaken ri kahananing sira Jeng Betari. Waduh, nak kenane kadi titah punika, kena limpahane, Jan. Kadi rasa wanén nungkasan pangandikan sira Hyang Betari, kénten, kénten, kénten. Ngendi satian sira Wirata Sungsang manyeraka menadi sisia utama lawan ingan iki. Yata bopap tangkah libiu dene kanang semaya yata. Ija lantas dadi ané madan sisia purusa susrusa bakti ring guru, yén kadi punika parilaksanan sira Wirata Sungsang. Iya, samangkana. Samangkana. Yata sinaturaken sira sisia kali. Elangan. Matur titiang Ratu. Aturaken sira kali kemaya. Wirata Sungsang. Wirata Sungsang. Saja liak nista. Wani manika lempas dening semaya. Sapa wani obat lawan sira Hyang Betari. Wani. Lempas kén titah sira guru. Tur maning bani lantas langgana kén ané madan ulun. Ari kemaya. Ari kemaya. Enak nuruh kena sira Wirata Sungsang. Endi aguané? Alih-alih jani Wirata Sungsang. Bejarah tu. Dija ya ngalih gaé ngemaling, ngemaling anak cerik jani nyidang matiang. Wah, kesabaran dia. Lihat paduka betani. Diuda sira kali kemaya. Wiprayatane diuda lawan sira Wirata Sungsang lakane. Ratu Betari mangkin ngutus titiang mangda sida matemu lawan Wirata Sungsang punika. Kéwala kasambawaken ya. Natang kasidan yata sira kali kemaya wipraya mata kawisesane. Mangkin, mangkin dumun matiosan Palungguh Ratu mitang panugrahan muni. Mangkin titiang jaga mapas kawisesan sira Wirata Sungsang, Wirata Sungsang nak sisia sayang, tingkatan matiosan dan puran titiang. Oh, bener kayuning sira sisia. Duh, kiduli sira Wirata Sungsang. Kawisesan kaluhur geni atau kinangan. Ini apa ini? Duka muni ing pakulan paduka Betari ngapica kapanugrahan mawasta kaluhur geni. Iya, nimirtanian sakti teguh tanpa ingan-ingan kaya. Sing ada ngidang ngasorang. Yang apa, Mas? Yén mangkin sira kali kemaya magunakaken kawisesan. Wéh, tansah kageseng dening bara kucira. Yén mangkin titiang ngutus Palungguh Betari mangda sida matemu ngiuda sing puun titiang. Kéwala mangkin. Lan kayu, kaying saturan jenenganika. Lamakana kasidan yang mapa kawisesan Wah, sama, sama juga dewa kakena gati di kanang lugrah. Yén dados mangkin utus Palungguh Hyang Betari titiang mangda sida makutang kawisesan Wirata Sungsang, picang masih titiang panugrahan ané patek-patek siti. Ayo, kemaya. Yang sama kana saturan. Sira Hyang Betari Wipraya. Mapica wara nugraha dening kuningan. Tansah alukut toya kantiaran. Wah, yan kadi keco pinunas Déwané. Gani sira Hyang Betari, pasung wara nugraha ri kita kali kemaya mangaran panugrahan kaluwung toya. Singgih! Yén samangkana kaya ring iki. Lah, aduh, dewa kakena gatene kanang nugraha. Picang, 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 picang. Tegese langsung gati kanang manugrah ring anak Siwa duane. Oh. Tis baban Palungguh Ratu, tis mangkin keni panugrahan keluwung toya kadi punika. Sini. Oriwus Paduka Betara Semedunia. Saat ini mati juga. Sira kali kumaya wipraya mapak kawisesan sira susah. Yan tan menjadi pemuda warak masih nemu. Antek akhirnya. Mastakan sira susah. Wipraya sinaturaken dening sira Paduka. Ah, yan tan mangkin dadi pejek-jekan jeung ada kebo. Mangkin jaga jantos atu aturan titiang nas nih. Ya Wirata sungsang ring ajeng Paduka Betara pinaka pedak. Aduh, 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 aduh. Aduh, Ratu. Lungguh Ratu maring kayangan Dalem Bangyan. Iya. Malinggih, malinggih, Ratu, malinggih, banggiang titiang ngrereh. Dewa Raja sungsang iring, Gusti titiang. Iring, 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 Ido, iring, Ido, pangabih, pangabih, iring, Ido. Roh, aduh, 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 jadi lari. Lagi ya. Ya. Wus kawin aku pun sudah kuat. Uli sampun putih anugrah mangkin kayun kaluaran. Saat tidak berbagi. Tambah. Ijo tongos dia ada sengsara mangkin. Masih tadi ada sakit dibagi. Astaga. Aja kali tetep nah.